Yes, yes, yes. 4 minuut pasa di 11 te ora exacto a traves di bo Radio Tropics. Anto nos ta bay ranca sali mesora bay den e segmento tan importante. Mua, un brasunchi pa mi dushi-nan cu ta den sintonia a traves di nos rednan social. Anto, ba mesora, ban get into it. E topico di awe, cual ta alcohol. Bo ta bebe ora di diverticion so of na dado momento bo a cuminsa duna sintomanan kisas di alcoholista. Laga nos ban den dje pa nos wak cua ta e momento cu eigenlijk bo ta bebiendo pa diverticion, anto ki ora bo por cuminsa hay un gevoel van e e mi ta birando un tiki dependiente riba e alcohol. Anto ban hunto asina aki pa nos pasa den e topico aki anto eri pa djis pa concientisa no con importante ta pa nos tin balance ok pa nos no haci nada di mas. Ban drenta mesora. Um hopi bia bo ta mane bo ta den un happening enzovoort to bo sa bo ta dal un tiki sip bo mesa djis pa e ambiente bo sa e dushi vibe etcetera. Pero ki ora eigenlijk e ta kuminsá mustra ku tin signonan, sintomanan ku eigenlijk e alkohòl a kuminsá tuma kòntròl di bo bida. Hopi hende ta pensa ku nan ta just social drinkers, pero sin realisá ku e por bira un hábito den bo bida poko poko ku por bin destruí bo, bo persona, e por destruí bo kas, e por destruí asta bo trabou si e yega so ver. Dus. Ban kombersá un tiki riba esaki. Ok, kon bo por mira na dar momento laga nos bisa bo ta na un fiesta di un friend, barbecue, this and that, a dal dos tres drinks, no ta nada mal, bo ta den un happening. Pero e diferencia, diferencianan ku bo por kuminsá nota. Por ehèmpel, bo ta bebe pa dibertí de bes en cuando, anto Eigenlijk e no ta, dor ku ta de bes en kuando e no ta bezig ta tuma un tol riba bo bida, ke men no ta un kos ku bo ta hasi diariamente tur dia. Òf ora bo ke baha un strès, por ehèmpel bo ta bisa, hey no, mi dal un sep pa mi baha mi strès. Bo tin ku wak, pasobra si bo hasi esaki na dado momento bo kurpa ta bai bisa, oh this is, this is e remedi ku ta pone mi rust. Anto e ora ei, bo por kumsa sinti ku bo ta bai bira afhankelijk e ora ei, ku kada bia un stress dal bo tin ku dal un shot. Bo ta tin un dia pisa, mi dal un shot. Anto na dado momento bo por trigger ku kada un bia bo ta den un moment e alcohol ta e solushon. Ok, wak e hopi bon. Dus, si bo e signonan eigenlijk ku ta bisa ku ta algu pa gewoon, pa sosial, anto dibertí ta ora bo ta bebe solamente manera laga nos bisa un evento òf riba un djobièrnè fin di siman bo a bai dal un drinks. Ora bo por bisa nò, ora bo por bisa bo sa awe nò. Esei ta un síntoma ku bo no ta alkoholista pasobra bo ta gewoon bebe pa dibertí. Ora bo no ta sinti nervioso. Ora bo no ta sinti hansha di e e, mi tin ku dal un kos awe, mi tin ku bebe un kos. E ta indikashon ya kaba e ora ei ku bo ta gewoon bebiendo pa divertishon. Anto bo no tin un linko ku e alkohòl. Ora ku bo bebe anto no ta stroba bo ku, laga nos bisa si ta un hóben ku su skol, eigenlijk hóbennan no tin mag di bebe, ku relashon. No ta stroba bo relashon i no ta stroba bo ku bo responsabilidatnan i ora i bo sa ku bo ta oke. Ya? Ora bo no tin ku skonde pa bo bebe, tambe ta un síntoma ku te ainda it's oke. Anto bo no ta depende di e supstansia aki pa bo drumi. Pa bo solushoná un problema, dus pena bo gas, por ehèmpel, pa bo bedei un hende òf pa bo solushoná un kos, anto ku bo no ta us'el pa relahá. Pasobra e por tin konsekuensha ora bo us'é pa relahá tambe. Anto, signonan ke ta mustra ku tin un problema, i kinana ta importante pa nos focus ariba. Ora bo tin ku bebe hopi, anto frekuente, anto kada bia ta bira mas i mas. Ora bo mester di alkohòl pa bo por tolerá un situashon, pa dominá bo emoshon. Ora ku bo ta sinti un kulpabilidat despues ku bo bebe anto bo hasi algu robes, si ta indikashon ku hey, e alkohòl ta bezig ta ta hasiendo algu ku bo ta kambiando algu, bo ta shift algu. Ora ku bo famia òf amigunan tin remarke riba bo kondukta, nan ta mira kon bo ta bira ora bo bebe, pero bo mes no sa. Ora bo memoria ta bai laga bo, bo a bebe awe, mañan bo a lanta bo no ta kòrda ki ta pasando, ki a pasa e dia promé, kidou ke kos ei, kos ei ta peligroso. Si bo tin amistat ku un hende ku ora e bebe, e siguiente dia e no sa mes ki koló di paña el a bisti òf ku sol a sali e dia promé, bo tin ku wak. Bo ta ta señal kaba ku mester wak e. Atrobe ora bo ta skonde pa bo bebe, esei ta nifiká ku bo ta hasiendo algu robes kaba. Anto naturalmente ta keda bin dilanti si bo ta usando alcohol pa baha bo stress, baha bo emocion den tristesa ke men bo ta depende di e substancia pa relax bo. Bo a comprende? E por duna indicacion cu bo ta alcoholista. Anto si e ta cuminsa stroba bo salud, si e ta bo bibi alcohol ta afecta nos nir. Anto e sin e señal eigenlijk di fuma of di tipsy ta ora e cuminsa laga nos bisa tap bo nir. E ora e cuminsa haci esey ta e ora bo ta bira fuma of e ora ey bo ta bira tipsy. Dus esey ta e momentonan cu eigenlijk bo a cuminsa tap bo nir. E sentimiento cu nos ta bisa oh mi ta happy mi ta tipsy. Loke ta bonir bo ta poco asina. Comprende? Si bo tin pregunta esei lo bo puntra bo dokter e e si e sintoma. Y tambe ora bo tin bo lanta cu hangover bo a si di mas cu bo curpa. Bo tin cu wak tambe si bo pareha, si bo yunan, si bo trabou ta hañando efecto debí na e bebementu cu bo tin. Wak esei masha bon mes. Alcohol por causa hopi daño tambe shonnan. Hopi hende ta bebe alcohol anto nan ta core. Tin hopi accidentenan cu a tuma lugar door e personanan cu tabata bou di influencia di alcohol. Tin hopi famianan cu a kibra door di alcoholismo. Hopi bia bo ta hendenan ta tira joke, Ey, esey ta un alcoholista. Nee, ni dun. E palabra alcoholista ta un palabra hopi serio pa por bisa un persona. Bo ta alcoholista. Uno, bo ta yama cos riba hende su bida pasobra palabra tin poder. Anto dos, e no ta un palabra cu bo mester tum'é manera un joke. E ta un palabra y un hecho hopi ferfelu y e ta trece destruccion. Pasobra un hende cu ta alcoholista no sa mes ke ta haciendo. E ta un adiccion. E no ta na altura cu por ta su caracter ta cambia. Anto e ta haciendo e rondó di dje daño. Ku hopi konsekuenshanan di divorsio, di famianan ku ta distanshá. Ke men no kue ku e alkohòl a si un joke. Si bo sinti ku un hende ta aktuando banda di su sapato ora e bebe, hale un kantu bis'é. Hopi bia tambe ora e personanan ta den e situashon aki di mes nan no ta na altura i nan por tuma bo normal. Ke men bo tin ku wak komo ta, manera mi ta bisa e burger ku ta importante e manera ku bo por ku bo ta kap e informe. Pa bo bisa un persona ta hopi importante. De sòru pa bo hasi esaki di manera ku mas empathy posibel. Ora bo ta bisa un persona, hey, mi ta preokupá paso bo ta hasi esaki un diki dimas. Anto bo aktuashon ta tal, anto ta e ta hurt mi. Òf bo aktuashon ta tal, anto e tin konsekuensha pa bo trabou. Of si bo yunan ta mira bo ta bebe anto con bo conducta ta bira, bo ta kind of trigger nan dunando nan un voorbeeld robes. Dus, ban wak esaki masha bon mes, no tin nada malo cu bo dal dos tres drinks, pero sòru pa bo mes controla pa bo mes con bo ta mirando bo actitud, con bo ta mirando cu bo por of bo no por. Bo por pone mes na prueba tambe door di por ehempel bisa, ey bo sa e luna aki mi no ta bebe. Anto e wak kon bo kurpa i bo mente ta reakshoná. Bo ta gewoon hasi un detox, laga bisa. Sa si ku bo bebe ora bo tuma un tempu sin alkohòl, por ta bo por bebe un serbes mes, un koronita, anto bo dal bo basta duru. Pero esei no ke men ku no ta importante pa bo tuma un break pa bo kurpa. La nos bisa, mi ta kòrda mi ruman ta bisa mi koe surprise bo nir. Tin un ora bo tin ku surprise bo nir ku un tiki awa. Hende sa inventá kos. Dus bo por hasi esei. Anto eri pa bo wak unda bo ta detox, anto eri pa bo tambe analisá pa bo mes, hey, mi ta afhankelijk na e alkohòl aki? Òf e ta algu den dibertishon? Purb'é. Purb'é, anto laga mi sa. Anto, oyente i tambe nos siguidónan di social media, bo tin amistatnan ku bo tin sospecho òf un famia òf un kasá ku ta aktua un tiki un tiki te ora e dal dos aden? Anto, bo ke pa e skucha e tópiko i wak ke ta pensa? Tag e. Tag e òf share e mandipi. Lag'é sa ku tin kosnan ku e por analisá i wak pa e ta un mihó persona. Nos ta luchando pa nos ta mihó kada dia. Kòrda esei semper. Tur dia un mihó vershon di nos mes. Laga mi probechá mesora bai pa e Naila Bonsa Kiko di awe mi tin un karta. Anto e ta basá riba, uh, amor sin konfiansa. Uhum. Ban p'e. E ta bisa asina aki, Kerida Naila, mi ta un oyente fiel di bo programa i mi ta skibi bo ku hopi pena den mi kurason. Mi kaso ta lo siguiente, Mi tin un relashon di tres aña ku mi partner. Ultimamente mi ta sinti ku e ta mas reservá. E ta kambia su kontraseña di telefòn i e no ke pa mi mir'é. Mi no tin prueba ke ta traicionando mi, pero mi kurason ta grita ku algo no ta korekto. Naila, mi ta kere den amor, pero sin konfiansa, kiko mi mester hasi? Bo por splika mi? Ok. Prome kos, danki pa bo sintonia, danki pa skucha e programa i danki tambe pa manda bo karta pa mi ta nifiká hopi. E situashon aktual di bo karta. Normalmente nos tin un kos ku yama intuition. No tin bia bo intuition por bisa bo algu. Bo tin ku papia ku bo pareha, laga e sa kiko bo ta sintiendo. Dikon? Loke no ta bon pa nos hasi den e bida aki ta asumí. Anto, kon pa evitá pa bo asumí ta yega na dje bis'é, Bo sa, mi ta sinti tal kos, bo a kambia bo kontraseña, mi ta sinti bo distante, kiko ta pasando den nos relashon? Bo tin ku hasié. Sali fei duda. No asumí. No tin tempu pa asumí. Asumí ta un kos hopi fafelu i peligroso. Ni dun. E ta bo pareha di tres aña, bo mester mester ya kaba a pasa den sierto seisun kuné. Bo mester por a mir'é tristu, kontentu, nèkdó, rabiá, tur manera. Bo sa kiko e gusta, bo sa kiko e no gusta. Dus, bo sa e ora e kaba ku algu no ta oké. Den bo pensamentu, pa ke kos an. Sete down bisa emisora bo sa, mi tin tal sospecho, ba kambia bo kontraseña, e ta duna mas énfasis riba loke mi ta sinti, kiko ta pasando, kon nos ta bai hasi mehorá nos relashon. E ta importante sali for di duda, si ta promé stap. Anto deskonfiansa. Dushi ta e ta fafelu. No como manera, pasobra confiansa ta un fundeshi di un relacion. Si bo no tin confiansa cu e persona, e ta bira dificil. Bo no por drumi banda di un persona cu bo no ta confia. E ta manera bo ta drumi banda di un colebra. Bo mester por confia hende cu bo ta bibando cune of drumi banda di dje of den un relacion cune, pasobra den un relacion bo ta comparti cosnan intimo. Bo mester por confia e persona. Awor mi no sa kiko por a pasa den bosan pasado etcetera pasobra esaki bo no a divulga aki pero laga nos mantene na loke bo a divulga aki. Bo tin ku papia kuné sin gritamentu, sin ofensa nada, gewoon sete down, bis'é bo puntonan anto pa bo sali for di duda. Anto di ei bo por sigui. Awor ki bo ta duda, bo no ta sigur, bo ta sospecha di algu. Bo a komprondé? Anto no bai konta tur hende e kos aki. So tin bia bo ta haña diferente hende ku ta den bo kabes, anto na final bo ta bai tuma un desishon ku no ta kuadra. Laga e situashon aki entre abo kuné, sit down kuné. Papia kuné pa bo por yega na un solushon pa ku esaki. Ok, anto atrobe duda bo tin ku kita fe mesa promé kos. Laga e bisa bo presis kiko ta ganda. I kiko ta pasando. Ok, anto despues di esei bo por sigui. Esei ta mi konseho pa bo. Anto kòrda ku amor sin konfiansa ta kaña di arena. Pronto e ta, e ta kai. Se fue. Dus bo tin ku traha riba esei, ok? Traha riba esei, si tin kosnan ku ainda boso tin chèns pa rekuperá, rekuperá boso relashon, bis'é kon bo ta sinti, anto bis'é ta eerlijk ku bo. Anto eri bo ta sali for di duda. Duda no ta un kos pa niun hende biba den dje. Ok, mi ta spera ku mi a kontestá bo pregunta i bo karta. Danki atrobe pa bo support i bo sintonia. Anto pa mi dushi hendenan atraves di medianan sosial. Un brasunchi, kòrda like i share i comment pa bo por kai den e tombula pa e surprise ku ta biniendo otro siman. Ku Dios ke! Bo no por pèrdè. E ta konta pa mi oyentenan tambe atraves di radio. Kòrda laga mi sa ku bo t'ei pa bo nòmber por kai den e tombula. Ta bai tin kos, kos ta bai sosodé. Un brasunchi pa bo. Chau chau!